Si anak dagang, adia sayang, tolong dengarkan suratan di tangguhan badan matahari nande nai hadan kandaranku ndak mungkin den lawan babi tu mangko badayu na jale jota pia jauh rantau dinai Pajauah, jalan Minang denai jalan. Oke Bang Ipang, bisa Bang Ipang. Adia sayang, tolong dengarkan suratan di tangguhan badan matahari nande nai hadan kandaranku ndak mungkin den lawan babi tu mangko badayu dah jale jota pian endudu bawa manun dah jale jo perasaan usaha dia jadikan beban ala jodoh suratan akhir mata lai dan tawan kasih ke adik kemungkin hilang jauh rantau dinai Pajauah, jalan Minang denai jalan.
Hai, masuk lu.